Alors, la dernière fois, on a arrivé à expliquer la formation de la liaison covalente dans la molécule de H2. Je pense qu'on a arrivé à ce slide, n'est-ce pas? لا نحن كنا بالسؤال. عملنا هون السؤال. ما في سؤال، أنا أعطيتكم إكزامبل أستاذ بس ما عملنا إكسبليكاسيون للسؤال 2. نحن خلصنا أول سلايد من بعد ما عملنا إكسبليكاسيون ورح سكر الكاميرا بس لكرمال كونكسيون. يلا نحن أستاذ حكينا هون هيدي الباج on a parlé de la liaison covalente وقلنا c'est quoi la liaison covalente وأعطيتكم إكزامبل إنه هو c'est la mise en commun d'un ou de deux ou de trois doublés électroniques. On a dit que doublé هي عبارة عن deux électrons. On a trois types de la liaison covalente. Liaison covalente simple, double et triple. Le composé formé par la liaison covalente est appelé molécule. Regardez cet exemple pour le Cl2, monsieur. On a deux Cl. D'accord? Chaque Cl a besoin d'un électron pour devenir stable. Alors, ces deux atomes de chlore mettent en commun deux électrons. هيدي électrons استاذ هون وهيدي électrons بيعملوا met en commun من خلال هيدا الليزون اسمه liaison covalente. بما انه بس deux électrons عملوا une liaison بين بعضهم سميناه liaison covalente simple. Comme ça, on obtient la molécule de Cl2. On a dit que la liaison covalente a eu lieu lorsqu'on a un atome d'hydrogène avec l'atome de groupe 4, 5, 6 et 7. Ça va? On a écrit ça. On a arrivé à ce slide pour la liaison covalente simple. C'est le premier type de la liaison عندي covalente. سؤال. Qui a une question? أنا زهراء. Oui, Zahra. أستاذ بالسلايد اللي قبل نعم. مش إن الكلور والكلور عملوا واحدة بس؟ Oui. كيف صاروا اثنين؟ وين في كيف اثنين؟ صاروا اثنين كمان؟ ما هنا عملوا واحدة عنده هيدا ايه نقطة بنقطة يعني صاروا واحدة يعني الكمام بيناتهم هي واحدة مش اثنين. استاذ كل بوان مش هي الكترون؟ ايه مش هيدي الكترون؟ لما إيه. وصلنا لما عملنا ليزون هيدا الليزون هو عبارة عن كومبيان دالكترون؟ اثنين. اثنين. صافا؟ طيب تا استاذ عند هيدا أول سؤال. كم إلكترون عند من خلال السمبول دو لويس؟ 2 4 6 8 مش صار 8؟ ايه مع هيديك سويت. اها فاذا هي استاذ اخذ يعني كانه استعارت او حطت اون كوما الكترون الثاني. ليش؟ لانه للسائل استاذ كمان السائل الثاني اوكي اذا جينا نعدي النومبر دالكترون صاروا 2 4 6 8. هودي الدوز الكترون اللي هون اللي هن عملوا ليزون استاذ هن صاروا اون كوما يعني صرت بعدهم لاول سائل ولثاني سائل. إذا كم إلكترون عندي مشترك بين هودي الدوز أتوم؟ اثنين. دوز إلكترون. Ça va؟ اوكي. وي. Yeah. إذا بدنا نعملها configuration électronique للCl2 كيف بنعملها؟ ما إلها كونفيغوراسيون. هيدي مولكيول استاذ. بصف أعلى أو بنيفو يونيفرسيتير بناخذ هيك شيء نشتغل على مولكيول. بس هلا هيدي مولكيول استاذ بس مطلوب مني اكسبليكي لا فورماسيون واكتب شيء اسمه ستركتور دو لويس رح نبقى نشرحه بعدين. C'est clair? Oui. Oui. Yalla, autre question avant de continuer. Pas de questions? Non. D'accord.
Yeah. On continue. Alors, le premier type de la liaison covalente, c'est la liaison covalente simple, monsieur. Alors, c'est quoi la liaison covalente simple? Cette liaison résulte d'une mise en commun entre deux atomes identiques ou différents d'un seul doublet électronique. فإذا استاذ بالliaison covalente simple, comme l'exemple de Cl2, بكون عندنا mettre en commun بس للدوبلي électronique واحد يعني deux électrons. ممكن يكون entre deux atomes identiques مثل Cl2 وحنشوف ال H2O ال H2 ou bien deux atomes différents حنشوف exemple تاني على deux atomes différents استاذ. Pour réaliser sa stabilisation يعني octet ou duet de manière que chaque électron vient de chaque atome. قبل ما بلش بالexplication de la molécule de dihydrogène, regardez ici à part, نحن كلمة دوبلي إلكترونيك في نوعين استاذ من الدوبلي إلكترونيك بدنا نفهمهم. هودي الدوبلي تبعون السمبول de لويس اسمهم دوبلي نون ليون. شان الدوبلي نون ليون؟ يعني ما بيعملوا ليزون خلص ما هن الدوبلي مع بعضهم ساتوري. بينما الالكترون اللي بتعمل ليزون مع اوتر الكترون دوتر اتوم هيدا عباره عن دوبلي. هيدا الدوبلي اسمه دوبلي ليون. يعني هيدا الدوبلي تشكل من خلال ليزون سميناه دوبلي ليون. فهمنا الفرق بين دوبلي نون ليون ودوبلي ليون؟ Oui. بس بترجع تعيدة. Oui. استاذ رح ارسمها هون. هيدي السي ال، هيدا السمبول de لويس للسي ال صح؟ مين quel électron de Cl a la tendance de faire une liaison? L'électron célibataire. Célibataire. نقطة. 7 إلكترون. Oui, النقطة. هودي استاذ اللي هن عبارة عن ديجا كانوا نقطتين يعني دوبلي، هيدي نحن بنسميها الدوبلي نون ليون. شان النون ليون؟ يعني خلص هيدي ما فيها تعمل ليزون، هيدي ديجا هن الدوبلي. ماشي الحال؟ Déjà stable. اوكي. وي. هيدي السي ال الثاني كمان نفس الشيء Oui, عندها c'est- تغوات merci. دوبلي نون ليون. لما هيدي الالكترون سيليباتير في une liaison avec l'autre électron célibataire هيدي استاذ بنسميها نحن دوبلي بس ليون. يعني هيدي الدوبلي حصلنا عليها من خلال ليزون اللي صار بين هود دوز الكترون. صافا؟ يعني بس الإلكترون سليباتير بيعملوا دوبلي دوبلي ليون ليون مع استاذ. اوتر الكترون، مش الالكترون سيليباتير اسمها دوبلي. لما يعملوا ليزون افيك اوتر الكترون من Oui. اوتر اتوم هيدا الليزون هيدي الدوبلي اسمها دوبلي ليون. D'accord. صافا؟ Oui. يا لا اذا هودي استاذ ديجا مكتوبين اون با. يا exemple 1, la molécule de dihydrogène H2. La question c'est expliquer la formation de la liaison dans la molécule de dihydrogène H2. Monsieur, pour écrire la configuration électronique, pour expliquer la formation de la liaison, qu'est-ce qu'on a dit de liaison ionique? أول شي لازم نعرف شو هي الناتشور لإلها. وي للليزون. محمد عايدي اكيد حنكتب استاذ بس هلا خليكم معي. Ok. مثل ما قالت شيماء انه au début il faut savoir pour la molécule de H2 est-ce que c'est une liaison covalente ou une liaison ionique pour savoir comment il faut expliquer. والاستاذ قالنا pour bien savoir pour bien indiquer la nature de la liaison il faut trouver le groupe de chaque élément dans cette molécule.
بما انه عندنا H2 يعني اثنيناتهم H. طيب qu'est-ce qu'on a dit monsieur بهيدي السلايد؟ بالليزون كوفالونت مين اللي بيعمل ليزون كوفالونت؟ c'est l'hydrogène H هيدروجين مع مع جروب جروب 4 5 6. فاذا مسيو بما انه هيدا H2 يعني صح هي جروب 1 بس نحن بالليزون ايونيك قلنا لجروب 1 2 3 صف الهيدروجين. لا لانه pour vous l'hydrogène تشتغل على liaison covalente faire de liaison covalente. فاذا هيك استاذ dans ma tête maintenant je peux savoir que c'est une liaison covalente. Alors, comment peut-on expliquer la formation de liaison covalente? Est-ce que c'est c'est la même explication comme celle de la liaison ionique ou c'est différent? On va voir. استاذ فيك تعيدي شوي اللي قلته لانه راح ننط شوي يعني. وين استاذ؟ بالنسبه comment peut-on savoir si c'est une liaison ionique ou covalente? من وقت ما بلشت تبع الهيدروجين. Oui. راح. Alors, pour l'hydrogène, on va savoir pour la molécule de dihydrogène, est-ce que c'est une liaison covalente ou ionique? On écrit la configuration électronique ou n'importe quoi. Peut-être on a un document qui nous montre le symbole de Lewis de l'hydrogène, etc. المهم أنا أقدر أوصل للإلكترون de valence. L'électron de valence de l'hydrogène c'est 1. يعني c'est groupe 1. نحن ديجا قلنا استاذ انه الليزون كوفالونت مين بيعمل ليزون كوفالونت؟ من الهيدروجين جروب 4 5 6 7. الهيدروجين وجروب 4 5 6 7. D'accord. Alors pour la molécule de dihydrogène Yarukaya, le H2 faire une liaison covalente. Comment peut-on expliquer la formation de cette liaison? Est-ce que c'est la même manière comme celle de la liaison ionique ou c'est un peu différent? Yeah. Non. On a H2, c'est-à-dire deux atomes de dihydrogène. Même atome. Ce n'est pas nécessaire d'écrire l'explication pour chaque atome à part. Directement, on peut dire chaque atome d'hydrogène possède un électron de valence pour assurer son dué. Alors, pour assurer son dué, pourquoi dué? لأنه le H1 a une configuration électronique K1. Et pour devenir stable, elle a besoin d'un électron, il va devenir K2. Alors, c'est obéi à la règle de Dewey. Chaque atome d'hydrogène a besoin d'un autre électron pour devenir stable. L'explication, c'est clair? Alors, qu'est-ce qu'on dit? Oui. On dit a besoin. Oui. La min ou le perd ou la min ou le gagne. Pour la liaison covalente, on utilise a besoin. Liaison ionique, atome perd, atome gagne. Faire attention. Alors, pour cela, les deux atomes d'hydrogène mettent en commun un doublet électronique. Il y a les deux électrons en formant la molécule H2 par une liaison covalente simple. Écoutez-moi et faire attention. Regardez ici. On a deux atomes d'hydrogène pour bien comprendre ce que j'ai dit. Deux atomes d'hydrogène. Chaque atome a un électron de valence et a besoin d'un autre électron pour devenir stable. Deuxième étape, regardez, les deux électrons célibataires de chaque hydrogène, il y a un électron célibataire de chaque hydrogène, forment ce qu'on appelle un doublet électronique en commun. Les deux électrons صاروا commun le 2H en formant une liaison covalente simple. شفنا liaison. فإذا هيدا الليزون استاذ entre les deux hydrogènes هو عبارة عن un doublet أو بقول deux électrons. يعني في يقول les deux atomes d'hydrogène mettent en commun. هودي deux atomes قديش صار في commun بيناتهم؟ Deux électrons ou un doublet électronique. Même chose. En formant quoi?
la molécule H2 par une liaison Molécule d'hydrogène. covalente. Covalente. Covalente, Covalente, c'est stable. Très bien. Alors, ce n'est pas suffisant de dire seulement liaison covalente. Il faut indiquer le type de la liaison covalente dans cette molécule. Qui a une question? Question? Alors, monsieur, vous pouvez commencer. استاذ Non? استاذ نانا عم بيشتغلوا شيء عنا برا عم بيظبطوا شيء عم بيطلع صوت عندي على الزوم منه يعني هيك شيء جو واستاذ لو سمحت خلينا نعمل ميوت بالوقت اللي انا عم بعمل اكسبليكاسيون ou lorsque tu as une question levez la main c'est plus mieux pour يعني كرمال الاستاذ ما يصير في ضجه خلال انا عم بشرح او ما تقاطعني انا عم بشرح بالعكس يعني انا كثير بنبسط لما يكون في بارتيسيباسيون بس كمان لانه الكونكسيون ممكن ما يكون منيح فكرمال الصوت عند رفقاتك استاذ اكيد مش بس الحكي لجو للباقيين انه دائما خلال الاكسبليكاسيون نجرب يكون في عنا ميوت لحتى نقدر نسمع الاستاذ وبس. وي شيماء كيستيون؟ وي أستاذ بآخر زوم عملناها قلت لفاطمة ضبوق إنه تقلك كيف عرفنا إنه هي ليزون إيونيك من خلال السيمبول دو لويس زوم قطع كفيناهاش. قصدي كيف عرفنا ان ليزون كوفالونت مش ليزون ايونيك؟ من خلال السيمبول دو لويس. طيب يلا ليكي استاذ والكل يركز معنا كمان للسؤال اللي سألته شيماء وكانت فاطمة كمان سألتني هيدا السؤال. أنا أستاذ إذا عم بشتغل على السائل 2 قال لي عندي موليكول سائل 2 اجت شيماء حطت براسها إنه في بيناتهم ليزون ايونيك. طيب كلنا بنغلط بس كيف أنا في أستاذ دايما استدرك الخطأ وانتبه من الخطأ. C'est à condition, regardez. لما نحن نحكي استاذ بالليزون ionique, نحن قلنا dans la liaison ionique il y a un transfert d'électrons. C'est-à-dire quoi transfert d'électrons? يعني عندي atome qui va perdre ou autre atome qui va gagner. إذا هيدي السائل إنها خسرت إلكترون وعطيتها لتاني سائل يعني هيدي السائل استاذ كم الكترون حيبقى عندها الكترون دو فالونس 6 n'est-ce pas وي يعني هل صارت ساتوري نو بينما تاني السائل اذا هي غاني هيدي الالكترون حيكونوا 2 4 6 وهيدي الكترون من هون صاروا 8 سافا بس اول سائل منا ساتوري pour cela on ne peut pas faire une liaison covalente dans ce cas. Et ionique, c'est une liaison covalente. Autre exemple. Like استاذ هيدا l'exemple الثاني. Le NaCl, symbole de Lewis le Na c'est comme ça. Pour le Cl, c'est 2 4 6 7. أنا حأفترض جيت قلت إنه la liaison dans le composé en NaCl c'est une liaison covalente. منيح؟ جيت عملت liaison covalente لل Na هي K2L8M1. Pour le Cl, ça devient 2, 4, 6 et 8. C'est saturé. طيب ال Na كم électron de valence صار عندها أستاذ؟ 2. بس هي النيفو d'énergie externe ou le couche de valence هي M. والM saturé avec 8 électrons, pas avec 2. فإذا ما في يعمل liaison covalente بال NaCl. هون بكون عندي liaison ionique. هيدي ال Na بتخسر هيدي الإلكترون يلي هي على الM بتصير K2L8. C'est acceptable. وهيدي الCl غاني هيدي الإلكترون صاروا 8 électrons de valence.
هذه الكونفيغوراسيون للسي ال. نو هيدي الكا 2 ال 8 ام 1 هيدي للصوديوم. انتبهنا استاذ؟ يعني من خلال السامبول دو لويس او الكونفيغوراسيون الكترونيك ومن خلال هيدي الرسمه اللي عم برسمها je peux bien distinguer si on a une liaison covalente ou une liaison ionique. يعني ال NaCl ما راح يثبت ليزون كوفالونت لانه حيكون لازم يكون في عندي ترانسفير دالكترون، لانه ال Na اذا عملت 2 الكترون اون كومان حيصير يكون في عندها 2 الكترون على الكوش اكسترن، يعني كانها K2 L8 M2 و M2 منا ساتوري لازم تكون M8، اذا هي عندها تندونس دو بيردر. وي ركايا؟ واحد من الجروب 7 وواحد من الجروب 6 ليزون كوفالنت ولا ايونيك؟ انت برايك شو؟ أنا ايونيك. انا برايي كوفالنت. أنا صح. جروب 1 2 3. لانه استاذ انا قلت لكم الليزون ايونيك بكون عندي اليمون من الجروب 1 2 3 مع اليمون من الجروب 5 6 7. أستاذ راحت من عند الكهرباء. داكور استاذ، كنا عم نحكي بس هيك، ما شرحنا شيء اون بلوس، كنا عم ندردش كيف comment peut-on distinguer entre la liaison covalente et la liaison ionique. فاستاذ تو سامبلومون ركزوا على الشيء اللي انا قلت لكم هيدا كلي لإلكم pour savoir la nature de la liaison. فاذا عندي اليمون من الجروب 1 2 3 واوتر اليمون جروب 5 6 7 موجودين مع بعضهم، يعني واحد بير وواحد جان ليزون ايونيك. لما يكون عندي هيدروجين او اليمون من الجروب 4 او 5 6 7 هودي بيكونوا ليزون كوفالنت. أستاذ وي يعني إذا بالإكزامان جبت لنا سؤال إنه déterminer le type de la liaison وي من خلال السامبول دو لويس، وي ما بنقول لك إنه عشان جروب. لا ممنوع، هيدا قصة الجروب، هيدي مثل استاذ يعني مفتاح حل لإلكم لتحطوا لتعرفوا pour bien distinguer, pour bien savoir, pour bien indiquer la nature de la liaison. بس هل هيدا الريبونس هو هدف تعليمي؟ لا، منه هدف، منه ريبونس. يعني مثلا شيماء إذا جيت قلت لك أنا عندي هيدي الموليكول Cl2، أعطيتك هيدا دوكيومون وأعطيتك هالرسمة، جيت قلت لك أنا préciser la nature de la liaison dans la molécule de Cl2، كيف لازم نجاوب استاذ؟ مش بيجي بقول لأنه الCl عندها appartient à le groupe 7 يعني هن liaison covalent، لا، بيجي بتطلع بقول c'est une liaison covalente simple. Pourquoi? Car les deux atomes de chlore mettent en commun un doublet électronique. أنا شو شايف الدوكيومون؟ شفت إنه في عندي كوم سا transfert d'électrons ولا شفت en commun 2 électrons؟ en commun. شفنا كيف؟ لو عم بيقول لي استاذ عن ال NaCl كنت بقول له liaison ionique لأنه عندي transfert d'électrons et on a déjà dit ça. Si on a autre document مثل Cl2 وقال لي préciser، بلي préciser استاذ بدي اقول له شو الناتور وبوركوا. C'est une liaison covalente simple. ليش؟ لأنه les deux atomes de chlore mettent en commun. فإذا بدي أذكر كلمة mettre en commun، مثل ما فوق قلنا بدي أقول transfert d'électrons، تحت بدي أقول mettre en commun. يعني عم نعلمكم استاذ comment il faut utiliser les expressions ou le terme ou des phrases pour bien répondre à ces questions. في فرق بين ما يقول لي expliquer وبين ما يقول لي préciser. Oui استاذ. يعني إذا كان عندنا 2 ou 3 doublés و 1 électron célibataire بتكون liaison covalente simple. طب اطلع بالاكزامبل اللي فوق ال NaCl،
عندي 3 دوبلي نون ليونت وعندي ان الكترون سيليباتير لانه مع الان ان Oui. عملت ليزون ايونيك. Ça dépend de 2 atomes استاذ مش بواحد. بدي اطلع بالاثنين. Oui. يعني هون القش لو يعني ما فيها بس قش واحدة تعطي للتانية تصير التانية ساتوري، لازم الاثنين يصيروا واحدة. وي هلا بكلاس اعلى استاذ ممكن نشوفها، بس بالنسبه لكم كلاس 9 مطلوب انا اشتغل على الهيدروجين انه بتعمل ليزون كوفالون بس. يلا autre question. فاذا فهمنا استاذ c'est quoi mettre en commun. وانا بتمنى فعليا il faut bien distinguer entre la liaison ionique et la liaison covalente. وحاثبت لكم وفرجيكم استاذ بس نعمل اكزامان او تيست بالليزون شيميك حفرجيكم كم تلميذ حيغلط بين ليزون كوفالونت وليزون ايونيك، مع انه جي ريبيتي. في حدا سامع ولا بس عم اقطش؟ مين لا بيسمع؟ كنا سامعين مظبوط. مين بس اللي عندك. انا كمان عندي عم بيسمع بقطش. صوت؟ رقية؟ معلش تحكوا معاه ما بقدر اسمع الاستاذ. فاستاذ عشان هيك عم بقول لكم لو سمحتوا اعملوا ميوت الكل. نعمل ميوت كرمال بس نقدر نسمع بعض، ويلي عنده كيستيون بس يعمل ريز هاند او ليفي لا مان. Alors monsieur, je donne comment, j'ai expliqué comment on peut distinguer entre la liaison ionique et la liaison covalente. 1. 2. J'ai expliqué comment peut-on répondre à la question préciser la nature de la liaison si on a un document ou bien liaison ionique si on a un transfert d'électrons ou bien liaison covalente si on a de mise en commun. 3. On a expliqué la formation de la liaison dans la liaison ionique. Et aujourd'hui, on a expliqué la formation de la liaison dans une liaison covalente. واشتغلنا بأول type de liaison covalente, c'est la liaison covalente simple. Et toujours, monsieur, lorsqu'on veut indiquer la nature de la liaison, on travaille avec 2 atomes, la liaison entre 2 atomes. Peut-être on a une molécule autre que H2 formée de 3 ou 4 atomes. ما بعد كل الليزون باخد كل 2 atomes عاملين ليزون وبشوف شو الناتور لليزون بيناتهم. On va voir cet exemple. يلا. Vous avez terminé d'écrire le contenu de ce slide. في تفاصيل بآخر واحدة. يلا dépêchez-vous s'il vous بورس plaît. لا وي صرت أنا ببورصة. يلا برسم التابلو dépêchez-vous. تاع القش تاع الهيدروجين. Oui, oui, تفضل ترسموها استاذ. يلا عبال ما تخلصوا durant ce temps je veux prendre la présence. ناخذ الابل. أحمد مصطفى موجود، جو موجود، حسن عز الدين موجود، حسن سلامي موجود، حسين موسى موجود، دي مسرور موجودة، رقية موجودة، زهراء فتوني ما سمعت صوتها اليوم، زهراء فتوني منا موجودة، سعيد بعده موجود معنا، وي شيماء موجودة، فاطمة دبوق موجودة، كيندا موجودة، لارا سحمراني منا موجودة، نو. مايا مبيض موجودة استاذ، وي ونو، وي مايا موجودة، محمد عيديب موجود، نور سقسوق موجودة، وي
لا نور سوق منا موجودة. نور سويدان ونورسان موجود وياسمين مالك موجود. Merci كتير. Yalla, vous avez terminé d'écrire le contenu de ce slide? Oui. بالتابلو أستاذ. يلا. بهيدا التابلو انا مش مطلوب مني اعرف كل شيء، المطلوب مني انه بس هيدا كان explication comment la liaison est formée entre les deux atomes d'hydrogène. يعني au début on a deux atomes d'hydrogène, chacun a un électron célibataire, et puis ces deux atomes s'approchent et ces deux électrons célibataires forment un doublet électronique, ce qui conduit à la formation d'une liaison covalente simple pour obtenir la molécule de dihydrogène. Ça va? Oui. Bien. Monsieur, c'est à vous de préparer pour demain. Ce n'est pas un devoir. Vous pouvez commencer maintenant d'expliquer la formation de la liaison dans la molécule de H2O. يلا. اشتغلوا فيها انتوا استاذ. ده ال H2O النمرو atomique لل O هو 8 ولل H c'est 1. Yalla, c'est une application pour vous. Essayez de faire cette application. Alors, expliquez la formation de la liaison dans la molécule de H2O. Le numéro atomique de l'O, c'est 8, ou le numéro atomique de l'H, c'est 1. بدي شوف استاذ مين فيكم قدر يفهم liaison covalente et il peut expliquer maintenant la formation de la liaison dans cette molécule اللي اسمها H2O اللي هي ال O. يعطيكم العافية استاذ. كفوا الاكزامبل لو سمحتوا لبكره، ما تبعتوا منه ديفوار، كفوا الابليكاسيون وبكره بتبعتوا لي اياهم على الشات، انا بقدر اشوفهم ورح اعطي 5 مينوت لاعطي ريمارك لكل تلميذ وين غلط او كيف كان لازم يفكر. اوكي؟ أستاذ سؤال هون